¿Esto llaman fusil? Es un palo con herrumbre, se rió el oficial español, estrujando con dos dedos la baqueta astillada de un arma mexicana capturada, como si fuera una varilla de tender ropa. En 2 días estaremos cenando en la capital y dormiremos en sábanas limpias, prometió a su escolta. Botas recién lustradas, capas secas, morriones brillando con el sol del río. La risa subió con el vapor caliente del pantano. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlo sangrar. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. El viento traía olor a agua estancada, a cuero húmedo, a sal vieja de barco. En las lonas, moscas. En la lengua, sabor metálico. Son campesinos borrachos con machetes, remató. Y su tropa respondió con una carcajada plana. A pocos metros, el río Pánuco corría oscuro, como guardando un secreto que no pensaba compartir con nadie de uniforme perfecto. El cielo bajaba, pesado, y la selva respiraba en silencio. Del otro lado de la maleza, sin fanfarria ni brillo, manos callosas envolvían mechas en tela engrasada. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo recibía aceite con paciencia, gota a gota, como si cada herramienta fuera un animal sediento que no se puede apurar. Nadie hablaba alto. Se oía el roce de la cuerda, el chasquido del pedernal probado en seco, el rumor leve de la corriente contra las raíces. Un hombre mayor cortó un trozo de manta para tapar una lámpara y apagó la luz con el pulgar, dejando apenas una vena rojiza, domesticada. Un joven se santiguó sin soltar la bayoneta torcida. Resolvieron de memoria los pasos, mojarles los caminos, picarles el sueño, quebrarles el rumbo. No iban a correr hacia la capital, iban a cerrarle todas las puertas a esa arrogancia, hasta dejarlos durmiendo a la intemperie, con el barro como sábana y el miedo como almohada. Llevaban semanas oyendo de esa promesa soberbia. Dormiremos en la capital, limpiaremos la plaza mayor con nuestras botas. Venían de otra mar, acostumbrados a que su bandera abriera camino como cuchillo caliente en manteca. No entendían este suelo. Aquí, el agua no respeta medallas y la noche no obedece a trompetas. Llegaron con cañones pulidos, barbas perfumadas y mapas donde las distancias se reducían a líneas rectas. Pero el mapa mentía. Donde dibujaron atajos había raíces como dedos, charcos que parecían espejos y resultaban ciénagas, moscos que entraban en la nariz y en la paciencia, y un calor que a mediodía pesaba más que el morrión. Decían que México era una puerta abierta, una vieja hacienda esperando al amo. Se encontraron con corredores estrechos de manglar, ojos que veían en la penumbra y machetes que no fallaban el tronco. El Pánuco no hablaba su idioma. Tampico no olía a rendición. La preparación fue sin aplausos. Mulas descargadas en silencio, sacos de maíz repartidos por el río pequeño, remos envueltos en trapo para que no chasquearan. Un niño de 14 años cosió un parche en una balsa con la paciencia de un cirujano, y luego se limpió el sudor con el dorso de la mano, dejando una raya de barro como pintura de guerra. Los jefes, sin charreteras doradas ni escolta, dibujaron en la tierra húmeda con una vara y marcaron con piedritas dónde iba a romper el primer disparo. No decidieron heroísmo, decidieron presión, ahogarles el fuego con agua y cansancio. Ajustaron cuerdas para cerrar trillos, escondieron estacas bajo la hierba alta, apilaron madera húmeda para hacer humo sucio y espeso. Se amarraron las botas, buscaron a tientas la cruz en el pecho y dejaron que el río les hablara en voz baja. Esperen. La noche bajó sobre el campamento español como una manta caliente y pesada. Las hogueras sacaban grasa del aire y el humo se pegaba a la lengua. Un capitán,
Con la capa abierta, se acomodó bajo una lona y dijo con suficiencia: «Mañana avanzamos, y pronto la capital. Hoy duerman». Se oyó el tintinear de cucharas, el golpecito de una bota contra otra, el ruido de las hebillas sueltas. A lo lejos, una garza voló sobre el agua. El campamento la ignoró. No vieron las sombras que se amarraban a las orillas, pies descalzos sobre lodo frío, cuerpos pegados a troncos oscuros. El primer machete, envuelto en tela para no brillar, probó la fibra de un cordel que sostenía un puente improvisado. La fibra gritó con un quejido seco. Nadie en las tiendas lo escuchó entre ronquidos. La noche escondía dientes. El primer golpe fue un chasquido breve y sucio. La mecha, soplada hasta volverse brasa, tocó el primor de pólvora apretada y vomitó un humo denso, azulado. El guardia español apenas giró la cabeza cuando el poste azulado se astilló con la bala enterrada. «¿Quién anda?», murmuró, y solo le contestó el eco chiquito de la laguna. No alcanzó a gritar. El agua, agitada por remos forrados, trajo un segundo disparo desde otro ángulo, y la luz roja de la boca de fuego iluminó por un parpadeo los ojos abiertos de los que todavía creían en el desfile. Después vino la música de madera rota, lonas cortadas, y un bramido agrio de humo verde, de hojas húmedas ardiendo. Se les dobló el sueño. La intemperie entró al campamento con la misma confianza con la que ellos habían prometido atravesar una ciudad. Querían formar, tocar clarín, ordenar filas perfectas. Pero las cuerdas de las tiendas, cortadas como espinas de pescado, se enredaban en los tobillos. La lluvia menuda, apenas llovizna, se volvió alfileres sobre la cara. Alguien corrió con la mitad de la casaca abajo, macheteando el aire, buscando enemigos que no daban la cara completa. Del manglar salían balas viejas, a veces torcidas, pero suficientes para astillar madera, hacer rechinar dientes, reventar confianza. Las fogatas, alimentadas con troncos húmedos, se volvieron humo que quemaba los ojos, ocultaba sombras y pintaba de gris cualquier coraje. Un tambor quiso imponer orden. Lo cayó un tiro que lo atravesó como si fuera una olla. Los oficiales gritaban nombres que la noche se tragaba. España, que prometió dormir en la capital, se encontró con que aquí ni siquiera el sueño es suyo. Cuando clareó, no hubo desfile. Hubo botas embarradas hasta el tobillo, cabezas húmedas, moscas en el pan, mosquitos en la nuca. Los españoles probaron el agua y supo a cobre y cansancio. Alguien quiso encender un cigarro y la chispa apenas nació, porque todo estaba mojado, incluido el orgullo. Decidieron avanzar por el camino ancho, tomar el pueblo en la mañana, asegurar el muelle en la tarde, dormir bajo techo. No sabían que ese camino, horas antes, había sido sembrado con ramas cortadas a ras, con barro amontonado para parecer firme y tragar tobillos. Salieron trompeteando, morriones reacomodados, plegarias cortas. Al primer recodo, el aire cambió de peso, como si la selva se hubiera inclinado. Y ahí estaban, esperando, callados, con el sol rebotando en hojas anchas, con el dedo firme en el gatillo húmedo. Los rancheros no hablaron. Se hicieron piedra entre piedra, hoja entre hojas. El sonido de las botas enemigas marcó el compás. Un perro, a 2 kilómetros, ladró una vez y se cayó. Esa fue la señal suficiente. El primer tiro, apuntado a la hebilla de un oficial, la arrancó con un destello y se clavó en el pecho. El segundo golpeó el asta de una bandera y la bajó a la altura de la cara, obligando a ver el color. Los machetes, que los habían llamado herramientas de borrachos, entraron en el recado para cortar cuerdas de mulas, desordenar cargas, derramar pólvora. En 3 veredas, al mismo tiempo, cayeron troncos que habían sido cortados a medias, y la avenida se volvió un embudo pegajoso. No se gritó victoria,
Se apretó la mandíbula y se siguió tirando, donde la casaca era más brillante. Los españoles respondieron con salvas cerradas, fuego de mosquete que cortó ramas y dejó un olor dulce y triste a pólvora reciente. Pero el aire no estaba de su lado. El humo, en lugar de elevarse como en el manual, bajó y se metió a sus gargantas. Tosieron con el fusil a medio cargar. Un sargento, desesperado, abrió la boca para dar una orden, y lo que salió fue un acceso de tos que lo dobló. En esa inclinación le pasó por la oreja una bala lenta que lo dejó sordo de un lado. Intentó enderezarse y resbaló en un charco donde flotaba una flor amarilla aplastada. Desde las sombras, los lanceros improvisados apretaron talones contra la fiera flaca de sus caballos y atravesaron la cortina de humo como aguijones, golpeando y desapareciendo, dejando un zumbido de miedo que no se parecía a nada en sus manuales. La jornada se hizo larga, tensa, de dientes apretados y piel pegajosa. Los españoles abrieron su mochila y encontraron provisiones húmedas. Los mexicanos abrieron el monte y encontraron atajos. Al mediodía, el calor era una manta que arrugaba la voluntad. Se escuchó, a lo lejos, el silbido de alguien marcado en la infancia. Una clave para cambiar de posición sin voz. Una mujer, con el rebozo metido hasta los hombros, llevó agua en un cántaro de barro y lo dejó bajo un tronco, sin mirar a nadie, como quien deposita sal en mesa ajena. Los hombres bebieron a sorbos cortos, porque el agua es vida y también ruido si uno se descuida. Nadie discutió méritos ni jerarquías. Solo importaba que cada paso enemigo se sintiera como plomo, cada minuto como cuerda que aprieta. Esa tarde, en el campamento español, se abrieron cartas que no calmaban. Sostenerse hasta refuerzos. La tinta se corría en la humedad, y el sello, otrora solemne, parecía sudar. Un oficial paseó con las manos atrás, como si el movimiento pudiera secar el miedo. Mañana, tomamos el muelle, entramos al pueblo. Lo dijo más bajo. Lo repitió una vez, y la segunda ya no sonó a promesa, sonó a deseo. En la oscuridad, el rumor del río era más fuerte que cualquier clarín. Mosquitos bailaban sobre las velas, y el olor a sudor agrio se mezclaba con el de cuero y aceite, y un poco de naranjas podridas. Nadie durmió bien. Quien cerró los ojos vio hojas que se movían cuando no había viento. Escuchó disparos secos que quizá eran solo su sangre golpeando en las sienes. La respuesta mexicana, al amanecer, no fue un grito, fue una niebla. Hicieron fuego a la madera verde, levantaron un humo húmedo que bajaba como telón y dejaba a los españoles con los ojos llorosos. En esa cortina, las canoas pequeñas se alejaron pegadas a la orilla, invisibles, para cortar el paso a cualquier barco que quisiera salir a respirar. El muelle, tan cerca que algunos casi podían olerlo, se volvió espejismo. Cuando lo pisaron, crujió como hueso viejo, y debajo había más agua que tabla. Los primeros en correr se hundieron hasta la rodilla. Las balas, disparadas desde el barro, sonaron como palmadas. Varios levantaron las manos no por rendirse, sino para no perder el equilibrio, como si el aire mismo se hubiera vuelto río. Era el suelo, recordándoles que aquí manda otra ley. Hubo cuerpo a cuerpo. Hubo caras a la distancia de un aliento, cuchillos que olían a hierro, fusiles usados como garrotes, culatas que se partían en huesos y madera, manos que no soltaron la bandera, aunque el trapo ya fuera más barro que tela. Un machete con mango gastado dejó una marca diagonal en una casaca. Un grito se cortó en un gorgoteo breve. La sangre, mezclada con agua de río, se volvió más ligera y corrió hacia las raíces. El calor no aflojó. Los mexicanos, con el pecho latiendo como tambor, no miraban al cielo, miraban al enemigo, al suelo, al siguiente paso.
Se escuchó el quiebre de un sable fino contra un tronco grueso. La hoja elegante no pudo con la madera humilde. Desde el monte, una carcajada seca, corta, sin ruido de celebración, solo la constatación de que la balanza se había inclinado. Aquella tarde, los españoles mandaron mensajeros río abajo, buscando refuerzos, barcos, aire. Los mensajeros regresaron con el mismo aire húmedo que habían respirado al salir. Nada. El mar, revuelto, apostó en contra. La costa, vigilada por ojos que no necesitaban catalejo, cerró el cerco con paciencia. En el campamento, las velas lloraban cera sobre mesas que se abombaban con la humedad. Un alférez, con los dedos temblorosos, intentó escribir un parte que no sonara a súplica. No pudo. Las palabras pesaban como botas embarradas. En el monte, alguien afinó una cuerda de violín y tocó 2 notas. No era burla, era vigilia. La noche no dejó lugar a descansos. La intemperie se sentó en cada espalda, recordándoles su promesa de dormir lejos. Aquí no. En el día siguiente, intentaron abrir camino con bayoneta y juramento. Lo que encontraron fueron manos morenas que no retrocedieron, ojos que midieron la distancia exacta de un salto. Una piedra, lanzada con puntería vieja, le partió el labio a un capitán. La sangre le supo a sal y rabia. Los mexicanos movían cargas, cambiaban armas, intercambiaban miradas cortas. Un joven le pasó su única camisa seca a otro que temblaba. El otro la rechazó con la cabeza y se metió el machete al cinto con fuerza, como quien carga un compromiso. No hicieron discursos. Ajustaron nudos, escupieron a un lado para despejar la boca del sabor a pólvora y se hundieron hasta el tobillo en el mismo barro donde el enemigo perdía el paso y el orgullo. La selva era coraza, las raíces, aliados. Un tronco caído no era obstáculo, era línea de tiro. El sol, amarrado entre hojas, se deslizaba en rayos rotos que parecían cuchillos de vidrio. El aire tenía peso, y cada aliento era un esfuerzo que valía la pena. Cuando llegaron refuerzos mexicanos, no hicieron ruido. Traían la ropa pegada a la piel, la barba húmeda, la mirada fija. Un mulato alto cargaba un cañoncito corto, montado sobre una carreta chueca. Era feo, pero ladraba con verdad. Lo apuntaron a baja altura, hacia donde se amontonaba la soberbia. El primer disparo levantó astillas, arena y un grito de sorpresa sincera. El segundo alzó una nube de polvo que hizo invisibles los galones. La intemperie tenía ahora voz de trueno. Los españoles, que habían llamado chusma con machete a los que los rodeaban, empezaron a cambiar el rostro. Los ojos se les pusieron pequeños, como si el casco les apretara por dentro. Una orden sonó sin fuerza. Otra se contradijo con la anterior. La cadena de mando, tan recta en el papel, se atascó en la arcilla. Un sargento quiso sacar a los suyos por un costado y salió con media docena menos. Al final del sendero lo esperaban hombres con sombrero de palma y puntería de cazador de iguana. Se les acababan los caminos, no las ganas. Por cada metro que quisieron tomar, el precio fue un nombre menos en lista, un caballo sin jinete, una bandera que pesaba más de lo normal por estar empapada de realidad. El hambre se volvió un soldado más en el bando mexicano. Sabía dónde morder. Los españoles rompieron panes duros con dedos que ya no obedecían fino. Un humo de comal, a lo lejos, les llegó como insulto. Era el olor de alguien que come con calma en su propia tierra. Intentaron robar gallinas. Encontraron trampas. Una crujió bajo el peso de un teniente y lo dejó colgando de una pierna sobre agua sucia, mientras los suyos peleaban con la cuerda. No era broma. Era una lección lenta. Aquí el suelo te conoce y te hace pagar si llegas sin respeto. El sol cayó de lado, naranja, y el río se volvió espejo rojo.
La noche se acercó sin palabras, como juez que entra a la sala. España no iba a dormir bajo techo. En la oscuridad, cada ruido se volvía grande. El croar de una rana parecía un martillo, el chasquido de una rama, un cañonazo. El miedo hacía crecer sombras. Para los mexicanos, la noche era conocida. Navegaron con los ojos, con la piel, con la memoria del cauce. Llevaban brasas en latas, rato a rato abriendo, rato a rato cerrando, regulando la luz como si fueran pulmones. Alguien dijo en voz mínima, ahora, y un muro de sonido salió de 3 lugares distintos, pegando contra las lonas, contra los cascos, contra las pretensiones. Cayeron tiendas, se apagaron lámparas, y el campamento se volvió intemperie pura. Los que prometieron dormir en la capital se cubrieron con barro hasta las pestañas. La capital les quedaba más lejos que nunca. A la mañana siguiente, la negociación fue un rumor. Preguntaron por parlamento. La respuesta fue el mismo silencio con el que habían preparado el cerco. No había prisa por hablar. Había prisa por asegurar que cada cañón enemigo mirara al suelo, que cada barco enemigo oyera en la quilla la palabra no. Los jefes mexicanos se reunieron bajo un árbol que daba sombra de verdad. Un mapa se pegó a una corteza y se marcó con carbón. La decisión fue sencilla. Apretar un poco más, dejar que el hambre, el calor y el orgullo hicieran la mitad del trabajo. En las filas, los hombres se pasaron un trozo de carne seca. Masticaron como quien reza. Nadie habló de victoria. Hablaron de seguir. La artillería española, apenada, hizo su mejor esfuerzo. Tronó con rabia contra árboles gruesos, contra enramadas vacías, contra el aire. Los mexicanos escucharon cada estruendo y contaron las pausas. Cuando el fuego bajó, respondieron con golpes cortos, dirigidos a las bocas de fuego, a los artilleros con manos limpias de campamento. Un cañón enemigo quedó mudo por una astilla fea en la recámara. Un artillero se quemó las palmas, con la pieza caliente. El olor a hierro calcinado se mezcló con el de algas podridas, haciendo una sopa pesada en la garganta. Ya no disparan como antes, se atrevió a decir un tropa. Es que ya entendieron, le respondió un viejo con los ojos fijos, y apretó la cacha de su pistola corta hasta volverla parte de la mano. En los días que siguieron, los españoles contaron balas como monedas. Los mexicanos contaron horas como aliados. Cada mañana, antes de que el calor se pegara como camisa húmeda, se revisaban cuerditas, mechas, y se hacían señales con espejos pequeños en las primeras luces. Cada tarde, cuando el sol bajaba y el río olía a madera mojada, se acercaban un paso. La marea, ajena a banderas, levantaba y bajaba canoas, y con eso también el ánimo. Pero el ánimo mexicano no se cayó. Las manos mostraban nudillos blancos cuando tocaban la bandera, y nadie la soltó, ni siquiera cuando la tela raspó la piel y dejó una marca. España, cercada por un paisaje que no obedecía, empezó a pedir con los ojos lo que no podía ordenar con la boca. Hubo intentos de ruptura. En una madrugada de bruma, una columna intentó salir por un estero que en el mapa parecía camino de herradura. Era espejo y trampa. Las canoas mexicanas, sin hacer espuma, cerraron la boca del paso. Sonó un choque de madera contra madera, un par de maldiciones, y luego el silencio de alguien que se rinde por dentro. Los que se quedaron en tierra escucharon el eco de aquella derrota pequeña y entendieron su tamaño real. El cerco no tenía cuerdas, tenía voluntad, y eso no se corta con sable. Al mediodía, un sol sin misericordia puso brillo falso sobre cascos abollados. La promesa de dormir en la capital ya no salía de ninguna boca. Ahora la frase que circulaba decía, «Que esto acabe».
El final vino sin trompetas. Vino con miradas que evitaban el suelo, con manos que soltaban lentamente piezas que habían semejado seguridad. Una mesa tosca se puso bajo un árbol. Sobre ella, un papel que temblaba por la brisa y por las manos que lo sostenían. A un lado, plumas. Enfrente, hombres de sombrero que no necesitaban firmar su dignidad porque la traían en el cuerpo. Al firmar, los españoles escucharon el rumor del río más fuerte que cualquier palabra. Era el sonido de un país respirando en su propia casa. No hubo burla. Hubo una confirmación silenciosa. México había decidido. Y cuando México decide, el que llegó invitado por su soberbia se va con el peso de su propia armadura mojada. Quedaron botas hundidas en el barro, tiendas hechas jirones, trozos de bandera como trapo sucio en ramas bajas. Quedó un olor persistente a pólvora usada y madera quemada, una huella agria que el río se encargó de deshacer con paciencia. Quedó también el aprendizaje grabado a fuego en los que, desde lejos, habían pensado que era cuestión de caminar y abrir puertas. En el pueblo la gente volvió a sus comales, a sus animales, a su vida. Pero la mirada tenía un brillo distinto, de orgullo quieto. Nadie presumió nada. No hacía falta. En el cuartel improvisado, se guardaron las armas viejas con más cuidado del que tenían cuando comenzaron, porque con esas piezas que parecían chatarra, se había defendido algo más grande que un muelle, la casa completa. España había prometido dormir en la capital. México le ofreció el cielo abierto, sin techo, y el piso frío, para que aprendiera. Las noches siguientes, cada vez que un extranjero miró al mapa y pensó en avanzar con paso seguro hacia el centro, alguien le contó esta historia con voz baja y mirada firme. No fueron frases de bronce, fueron detalles: la cuerda cortada, el humo que baja, la culata que se rompe en el momento justo, la mano que no suelta la bandera. Fueron las bocas que saben a pólvora, los dedos con ampollas de remar, el barro metido en las uñas. Y la conclusión, sin adornos: aquí no se pasa como quien cruza un patio prestado. Aquí, para dar un paso, hay que pagar. En la memoria de los que pelearon esa noche, hay un momento que vuelve siempre: el silencio después del último tiro, cuando el agua volvió a sonar como agua. Ese segundo en que se siente la fatiga de golpe, en que las piernas pesan y la garganta pide algo más que humo. Un hombre se recargó en un tronco y miró su machete como si fuera viejo amigo. Le limpió el filo con la orilla de la camisa. Otro, más joven, acarició la culata astillada de su fusil y sonrió apenas. Eran herramientas, sí, pero también memoria. Con eso habían sostenido la puerta cerrada. A lo lejos, alguien cantó bajito, una melodía sin letras, apenas un murmullo. Era la casa diciendo: sigo aquí. Si uno se acerca a ese campo días después, todavía huele a lección. A cuero que tardará en secar, a madera que aprendió el fuego, a tierra que reconoció pasos distintos y decidió a cuáles abrirse. Las ramas cortadas muestran tajos limpios, machete seguro. El barro guarda huellas que el sol irá borrando, pero hay marcas que el tiempo no toca. Los mexicanos regresaron con los pies cansados, la espalda recta. Nadie se colgó medallas. No hacía falta. Traían en la piel la certeza suficiente. Y cuando alguno, tiempo después, volvió a escuchar a un arrogante prometer dormir en la capital, le bastó con cerrar los ojos y oler de nuevo aquel humo húmedo, aquel hierro caliente, aquella agua oscura. La respuesta estaba escrita en el aire. Por mucho que el papel diga rutas limpias, la tierra tiene su lengua. Aquí, la lengua es dura, y no perdona que vengan a dictarla desde fuera. Los españoles llegaron con uniformes de teatro, con palabras de desfile. Salieron con ropa pegada al cuerpo,
con palabras tragadas. Aprendieron que los mapas no muestran a los hombres, que no dibujan el pulso de quien espera en silencio, ni el filo que no brilla para no avisar su presencia, ni el ojo que mide el viento antes de apretar el gatillo. Aprendieron que una balsa mal hecha les puede detener una ambición bien bordada. Aprendieron sobre todo que México no se arrodilla, que puede estar cansado, con armas viejas, con la camisa mojada, y aún así sostiene su casa con los dientes. No fue un milagro. Fue trabajo de hormiga y de río. Fue memoria de selva, de costa, de hambre y de fiesta cuando corresponde. Fue la suma de todos los que no se rindieron. El niño que cosió la balsa, la mujer que dejó el cántaro, el viejo que apagó la lámpara con el pulgar, el mulato que empujó el cañoncito feo, el ranchero que disparó a la hebilla justa. Cada uno puso una piedra en el muro invisible que frenó el desfile prometido. Cada uno sabía que, si fallaban, el precio no lo pagaba un nombre, lo pagaba la casa. No fallaron. Se acomodó el peso del país en sus hombros y lo llevaron sin flaquear. Lo sostuvieron de noche, a la intemperie, para que el invasor entendiera el idioma. La historia no se escribió con tinta seca. Se escribió con barro, con humo, con sudor que dejó sal en la piel. El papel podrá crujir en un archivo, pero hay documentos más duros. Las muescas en las culatas, las cicatrices en los brazos, las astillas en las manos. Cuando llovió días después, el agua limpió la sangre visible, pero no arrastró la lección. Quedó ahí, en el nombre de un recodo, en la costumbre de cubrir las brasas con lata, en la señal que un silbido trae al oído correcto. España dejó su risa colgada en una rama baja. México siguió caminando por su casa como quien sabe que nadie entra gratis. Cada generación escucha una versión distinta de aquella promesa rota. En unas, el oficial dice, en una semana, en otras, en 2 días. El detalle es irrelevante. Lo que importa es el eco. Siempre hay alguien que cree que aquí es cuestión de trazar una línea recta. Y siempre hay un río que se ríe por dentro. El Pánuco todavía huele, en ciertas tardes, a pólvora vieja. En el muelle, alguna tabla cruje con memoria. En el monte, un machete descansa con el filo vuelto hacia adentro. Listo. El mensaje no envejece. Si vienes a imponer, trae agua, trae paciencia y trae respeto. Porque si no, vas a dormir en el lugar que no querías. Se apagaron los fuegos, se limpiaron las armas, se contó a los que faltaban con el respeto debido. Nadie celebró con ruido. El silencio fue el homenaje a los que no volvieron y a la tierra que los guardó. Se colgaron hamacas en patios, se remendaron camisas, se acomodaron los sombreros con una mano que ya no temblaba. Una madre miró el machete de su hijo y le pasó un trapo. Él la dejó hacer. Era el mismo trapo con el que, días antes, habían cubierto una mecha. España, desde sus papeles, preguntó por qué. La respuesta no venía en cartas. Venía en la piel, en el humo, en el agua. Venía en la frase que no necesita voz alta. Aquí mandamos nosotros. En los patios, al caer la tarde, alguien contó despacio cómo cortaron la cuerda, cómo el humo bajó, cómo el barro se tragó soberbias. No hubo exageración. Las manos mostraron cicatrices como mapas. Los niños escucharon con la boca apretada, aprendiendo sin escuela. A veces, una risa corta aparecía, no para burlarse, sino para recordar el momento en que la hoja elegante no pudo con el tronco humilde. Ese recuerdo vale más que cualquier desfile imaginado. Quedó claro que la capital no es cama ajena, donde cualquiera se tiende. Para llegar, hay que merecer. Y con esta tierra, el mérito se mide con respeto, no con botas brillantes. Así, de noche, cuando el viento mueve apenas las hojas, el rumor del río vuelve a contar.
Habla de aquel oficial que ridiculizó un fusil viejo y acabó pidiendo amanecer sin lluvia. Habla de pólvora mojada que, aún mojada, sirve si la mano no tiembla. Habla de machetes sin brillo que hacen el trabajo. El relato no pide aplausos, pide memoria, porque la próxima soberbia ya está dibujando su mapa, ya está lustrando un casco, ya está diciendo en otra lengua que dormirá en la capital. Y la respuesta ya existe. Es un camino cerrado por hojas, una mecha protegida por tela, un cañoncito feo que ladra, un país que no se entrega. Aquí nadie entra gratis.